Дөйөм көс менән төшөрөлгән роликта ғаилә ябай көнитмәмеш күрһәтә. Матур пар ғаиләләренең барлыкка килеүе тарихы, йәшәештәре хаҡында бәйән итә. Иҫтәлекле фотоһүрәттәр, архивтан видео яҙмалар да сығарылған. Ғаилә башлығы Рауил Сәфәрғәли улы Ҡурайҙың уның тормошонда тотҡан урыны тураһында һөйләй, ҡыҙыҡлы мәлдәрҙе иҫенә төшөрә. Ейәндәре уның янында өйрөлә, музыкаль инструмент менән ҡыҙыҡһына. Мәрйәм Ишбулды ҡыҙы иһә ҡул эштәренә өҫтөнлөк бирә. Ейәнсәрҙәренә үҙе белгән шөғөлдәрҙе өйрәтә. Biz buna ikinci etapqa әҙерләндек, телевидение килеп төшөрҙө. Бөтәһе лә уңышлы булды, тип әйтергә кәрәк. Актив ҡатнаштык. Biz milli ашыуҙарҙы күрһәттек. Мин үҙемдең ҡул эштәремде күрһәттем, шиғырҙарымды һөйләнем. Без Ҡурай тураһында төшөрҙөк, Ҡурай эшләп күрһәттек. Ейәндәребеҙ уйнаны Ҡурайҙа, балаларыбыҙ уйнаны. Шулай. Һәм бирнә әҙерләү тигән йоланы күрһәттек. Без унда килгән ҡунаҡтарыбыҙ үҙебеҙҙең яҡын туғандарыбыҙ менән бергәләп, бирнәне туғандар менән күмәкләп әҙерләйҙәр. Һәм ул матур килеп сыҡты. Яҙмала милли аш-һыуға ла ҙур урын бүленгән. Хужабикә ейәнсәрҙәре менән бик күп тәмлекәстәр әҙерләй. Хәсәновтар ғаиләһенең табыны түрендә милли ризыҡтарға айырым иғтибар бүленә. Аш-һыуҙан тыш йолаларҙы бик ихтирам итәләр. Ризыҡтарҙы әҙерләп бөткәс, нәҫеп-нәсептең еткән ҡыҙҙарына бирнә әҙерләү йолаһы башҡарылды. Бында тик ҡатын-ҡыҙҙар ғына ҡатнаша һәм кәләштең һандығына ғаилә тормошонда кәрәкле әйберҙәр һалына. Видео яҙмала ғөрөф-ғәҙәттәр төшөрөү менән бер рәттән йыр-моң да үрелеп барҙы. Дилбәр Солтангидина, Фарваз Рафиҡов, Руслан Ҡумышҡулов, Ринат Музафаров. Яңылыҡтар өсөн.